Тӑван халӑх культурипе тата йӑли-йӗркипе кӑсӑкланакансем тӑваттӑмӗш хут Удмурт Республикинчи Ижевск хулине пухӑнчӗҫ. Унта хальхи вӑхӑтри этнокультурӑн Тангыра фестивалӗ иртрӗ. Пилӗк кун пычӗ вӑл. Дизайнерсем, музыкантсемпе юрӑҫсем, кино ӳкерекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш юрри кӗвви те янрарӗ фестивальте. Тангыра халӑх туслӑхӗн ҫурчӗпе Удмурт ҫамрӑкӗсен Шунты организацийӗн проекчӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме культура пуҫарӑвӗсен Президент фончӗн гранчӗ пулӑшнӑ. Фестивалӗн пӗрремӗш кунӗ хӑйсен ӑсталӑхне этнодизайнерсем кӑтартрӗҫ. Удмурт тата Мари республикисенчи модельерсем тӗрлӗ халӑх ҫи-пуҫӗпе паллаштарчӗҫ. Евгения Кошкина хатӗрленӗ коллекцире, сӑмахран, ҫыхса тунӑ свитер, кардиган, шарф. Япаласене вӑл мари халӑхӗн тӗрри-эрешӗпе илемлетнӗ. Фестивале хутшӑнакансем чӑваш хӗрарӑмӗсен авалхи кӗписене те пахалама пултарчӗҫ. Коллекци авторӗ удмурт дизайнерӗ Дарали Лели. Наци костюмӗн хӑйне евӗрлӗхне упраса хӑварма тӑрӑшнӑ вӑл. Авалхи ҫирӗммӗш ӗмӗр варринчи тӗрӗ-эрешпе чӗнтӗрпе усӑ курнӑ. Фестивалӗн тӗп ӗҫ-пуҫӗ этно-ушкӑнсен концерчӗ. Музыкантсемпе юрӑҫсем хальхи юрӑ-кӗвӗ ӳнерӗ урлӑ Наци уйрӑмлӑхне, сӑн-сӑпатне кӑтартаҫҫӗ. Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен ҫитнӗ вӗсем. Мускаври Калевала ушкӑн фестиваль сцени ҫине пӗрремӗш хут тухрӗ. Пирӗн ентешсем вара тӑваттӑмӗш хут. Тангыры фестивале Ялар ушкӑн пӗрре те сиктермен. Ушкӑн Шупашкарта 2015 ҫулта чӑмӑртаннӑ. Этно-рок енӗпе аталанать вӑл. Куракансене каччӑсем хӑйсем ҫырнӑ хайлавсемпе, чӑваш халӑх юррисемпе тыткӑнларӗҫ. Вӗсене ялар ҫӗнӗ сӗм кӗртет. Вӑрмана кӗнӗ шӑхӑрса сарӑ кайӑк савӑнса. Этнофестиваль пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашма, туссем тупма, тӗрлӗ халӑх культурине аталантарма май туса панипе паха, терӗҫ унта хутшӑнакансем. Кӑҫал вӗсем наци чӗлхисемпе хатӗрленӗ кӗске метрлӑ фильмсене те пахалама пултарчӗҫ.